Ngicela bonke labahle besinemfundisi Shabangu athi bantu labahle ngemagolide. Ngicela wonke emagolide asukume. Wonke umuntu lomusha. Ningabe nithi ucala kuphi umlomo ugcina kuphi? Wonke lo latiko ukuthi ngimusha mina. That's fine. Nisemile nebangani bami. Nani ningemagolide ba Sunday school. Lo mhlaba ke bantu labasha uthi sex is good. But if the sex is not under God's prescription within marriage, noma umhlaba ungathi it is good, it's not good for you. Learn to say it is good because God says it is good. Ensimini yase-Eden, Sathane uthatha Adam na Eva uthi bukani lesithelo sihle uyasithatha Eva uthi awu asidle uhlephulela husband wakhe bathi kumnanzi but down the line bathi khanza sebangcono. Why? Because yonke into le good lo good mangachamuki kuNkulunkulu it is not good. May God keep you and may you always keep in your mind noma ngabe labanye bathi it is good, but because your God is not saying it is good, therefore it is not good for you. And may you enjoy the good that God has for you as a young person, because there's much good for you ebusheni. Azathi lo munye ahlabelela yeka buhle bekumate ebusheni bami. May you find the goodness of God in your life as a single, as a young person, and may God be glorified. Amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You too, you too.